Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dinas Kependudukan wan Catatan Sipil Banjarmasin didatangi puluhan warga menuntut untuk direalisasikannya pembuatan KTP, kartu keluarga wan akta kelahiran jelang tengah hari Rabu 19 Agustus 2020. Massa nang tergabung dari beberapa warga di lima kecamatan di Banjarmasin membawa spanduk wan atribut nang bertuliskan berbagai bentuk penyampaian aspirasi. Nah, pemirsa, untuk lebih lengkapnya bisa pian saksikan habar nang satu ini. Dinas Kependudukan wan Catatan Sipil Banjarmasin didatangi puluhan warga menuntut untuk direalisasikannya pembuatan KTP, KK wan akta kelahiran jelang tengah hari Rabu 19 Agustus 2020. Massa nang tergabung dari beberapa warga di lima kecamatan di Banjarmasin membawa spanduk wan atribut nang bertuliskan berbagai bentuk penyampaian aspirasi. Penyampaian aspirasi di muka kantor Disdukcapil ini pun akhirnya mendapat tanggapan Kepala Disdukcapil dengan mengajak massa untuk masuk ke ruangan untuk berdiskusi. Iya. Kepala Dinas Khairul Saleh, apa fungsi staf? Hei, kita dukung kawan kita yang dalam sidang. Hei, sidang, sidang. Yang enak ini kita ambil hikmahnya lah. Nah itu. Tidak ada sesuatu pun kejadian di dunia ini tanpa seizin Yang Maha Kuasa. Nah, jadi itu saya kira mohon maaf dan terima kasih atas semua sambutannya. Kepala Disdukcapil Banjarmasin, Hairul Saleh, wayah ditakoni Prima TV usai diskusi menyatakan, pada April 2019 sudah diselesaikannya sebanyak 15.000 KTP. Sehingga keluhan yang mereka sampaikan kada masuk akal dikarenakan sampai bertahun-tahun pengolahan e-KTP belum selesai. Hairul Saleh pun memaklumi alasan warga, bahkan dianjurkan jika ada KTP nang rusak, maka pihaknya siap menggantikannya, asalkan warga tersebut melapor, maka akan dibuatkan e-KTP nang baru. Hairul Saleh menyatakan pengiriman terakhir blangko KTP dari pusat hanya diberi jatah 14.000, wan sudah diselesaikan e-KTP-nya. Sedangkan blangko KTP cadangan sebanyak 3.000 akan diselesaikan sebelum pemilu pilkada 2020. Sebenarnya kami kada membenarkan yang 7-6 tahun itu. Kami sudah kami selesaikan di April 2019 pada saat pemilu tadi, pemilu pileg, 15.000 habis sudah. Nah, kalau misalnya sempat 2 bulan, 3 bulan, nah, mereka ini kadang-kadang, satu dulu, mereka ini ada yang patah, kabur, datang ke tempat kita, minta kita kakan. Kemudian kebetulan belangkonya menipis dan beliau-beliau itu minta surat keterangan aja. Nah, kita kasih surat keterangan. Nah, sebenarnya mereka sudah punya. Nah, jadi berlarut-larut untuk dia itu sebenarnya tidak ada jatahnya. Nah, kecuali ada soket. Nah, untuk yang patah, yang hilang, ini kan di luar kami, kecuali dia lapor. Nah, jadi alasannya itu dia itu kan patah, hilang, kabur, apalagi macam-macamnya, terungkap misalnya. Nah, itu dibikinkan soket. Sementara itu, juru bicara aksi Abdus Samad memadahakan tujuan aksi ini untuk meminta kejelasan mengenai keterlambatan wan sulitnya mendapatkan e-KTP. Bahkan sebagian massa nang umpat aksi ini, ujar Abdus Samad, mengeluhkan maulah e-KTP sudah bertahun-tahun hingga wahini belum jua tuntung. Warga hanya menggunakan KTP sementara dari pihak Disdukcapil. Aspirasi, alhamdulillah, yang kami sampaikan tadi semua sudah dijawab, yaitu aspirasi bagaimana warga Kota Banjarmasin ini supaya mudah membuat KTP sesuai arahan Bapak Presiden Republik Indonesia, bahwa tidak ada lagi masyarakat yang dipersulit untuk membuat surat-surat. Surat usaha pun tidak boleh dipersulit, apalagi sekadar KTP. Itu amanat Presiden Republik Indonesia. Nah, tapi alhamdulillah tadi sudah di apa, nah, sudah. Jadi cuman ada beberapa yang masih kurang memuaskan bagi kami ya, penjelasan dari Bapak Kepala Dinas tadi.